Пак Руьгь акатнаваз Ярдан вацӀ галай патай хтай Иса гьа Пак Руьгьди кьурумда къекъуьриз хьана. Иблис ана 40 юкъуз ам рекьяй акъудиз алахъна. Гьа йикъара Исади затӀни тӀуьначир. 40 югъ алатайла, адаз гишин хьана. Иблисди адаз лагьана: Вун Аллагьдин Хва яз хьайила, и къван фаз элкъуьрдай эмир це. Каламда кхьенва хьи, инсандал алай чан тек са фалди туш, — жаваб гана Исади. Иблисди ам са кьакьан дагъдиз акъудна, са легьзеда адаз алемдин вири пачагьлугъар къалурна, Исадиз лагьана: И вири пачагьлугъар ва абурун халкьарин гьуьрмет-хатур гъана за ви вилик эцигда. Абур вири зи ихтиярда ава. Зи рикӀиз вуж кӀан хьайитӀа, абур за гьадаз гуда. Вуна заз икрам авуртӀа, абур вири вибур жеда. Исади жаваб яз лагьана: Каламда кхьенва: жуван Ребби Аллагьдиз икрам ая, са гьадаз къуллугъни ая. Иблисди ам Ярусалимдиз тухвана, Аллагьдин КӀвалин виридалайни кьакьан чкадал хкажна, лагьана: Вун Аллагьдин Хва яз хьайила, инлай хкадра. Каламда кхьенва: вун сагъ-саламатдиз хуьн Аллагьди Вичин малаикрин хиве твада. Абуру вун ви кӀвач къванцихъни галукьар тавуна гъилерал кьуна тухуда. Исади адаз жаваб яз лагьана: Каламда лагьанва: виридан Ребби тир Аллагь синагъ ийимир. Иса темягьдик кутуна куьтягьайла, Иблис са кьадар вахтунда адалай алатна.